Cześć, witajcie tutaj Alzu z kanału Freaky Gamers. A to jest drugi odcinek, tak, z PSA 2013 UEFA Champions League. Jedziemy w dzisiejszym meczu, w dzisiejszym odcinku gramy z Szachtarem Donieck. Jedziemy! Proszę Państwa, Camp Nou. To co wielu chciałoby tam być, chciałoby przeżyć taki mecz. Jedziemy! O, dzisiaj my zaczynamy, bo my jesteśmy gospodarzami. Bardzo. Messi. Podanie do Pujola. Pujol. Dani Alves. Pujol. Fantastyczna gra. Busquets. Ale zjebcył! Nie, spalony. And he's offside, the flag is up. Ewidentny spalony. Pujol, Busquets, Xavi. Podanie do Messiego. Messi. Podanie do Iniesta. Co on tutaj zdziała? Podaje do Xaviego. Xavi! Nie ma! Ale szybko Barcelona. Dośrodkowanie nieudane. Miałbym dośrodkowywać. Bardzo. Bardzo. Messi. Now he's ready for a shot. And Messi is marauding forward. Lionel Messi! He gets his shot away. Fantastyczna obrona bramkarza. And they escape imminent danger. Ale to nie koniec. Barcelona ma out. Busquets. Co za menel. Ale kosa. O Barca. Pewnie czegoś takiego nie krzyczą, ale spoko. O Barca, strzelaj golem. Bo ci wpiernicze. Busquets, ależ piękne podanie! Sanchez! Nie będzie bramka! Nie będzie. A nie! Panowie z Szachtara Donieck, zrobimy tak, ja wam dam po pół litra na łebka, a wy mi się podłużcie, co? Tak 2-0, co może więcej. Ależ podanie. Piqué. Jordi Alba. Andres Iniesta. Podanie do Messiego. Messi, fantastycznie, on tutaj gra z głową. Chciał fantastycznie podać do Alby, ale się nie udało. Widzieliście jak schował głowę? Dentinho. Proszę Państwa, takie mecze ogląda się normalnie. No, nie. Przydałby się jakiś gol. Może. Ale widzieliście, kurde, w tamtym odcinku strzeliłem aż ich tych goli aż 4. Strzeliłem aż 4, nie straciłem ani jednego. A w Fifie demo to co? Marcin jeden mecz zerżnął, a drugi ledwo co wygrał. Pujol. Dani Alves. Xavi. Czy poda? Tak, podanie na dobieg do Sancheza. Sanchez. A tutaj. Wow! Co to było, proszę Państwa? To była fantastyczna wrzutka. Pedro. Co on zrobił? Nie umiał podać normalnie. Daniel Alves. Xavi. Dentinho. Ależ ślizg, pięknie. Chcemy takich więcej. Messi.
Czy tutaj może to być właśnie to? Nie, oczywiście nie. Barcelona musi sobie coś spieprzyć, oczywiście, co? Po co? That is a What? cynical challenge. Mr. Referee, what do you reckon? Free kick. Żółta kartka, proszę państwa, Piqué. Nie obejdzie się, coś mi się zdaje bez... Jeżeli w jakimś meczu nie będzie ani jednej żółtej kartki, to wiedzcie, że Marcin jest spokojny. Lub nauczył się w to grać. Borco, Sergio Busquets, Sanchez. Aj, nie! Kobin. Jakie nazwisko? Kobin. Dobrze, że nie Korwin. Over the top. Good pass through. And he's got quite O, a było shot. blisko! Keeper got his hand to it. To było piękne. I rzut rożny dla Szachtara Donieck. Dośrodkowanie! Fantastycznie! Jeszcze strzał! Kolejny! Piqué! Fantastycznie uratuje sytuację. Razem z Valdesem. Dani Alves. Podaje do Messiego. Messi do Sancheza! Sanchez! Sam na sam! Strzał! Nie ma! Jak mógł tego nie strzelić? Normalnie wypadasz z zespołu, frajerze! Wija to by strzelił to palcem w dupie i zamkniętymi oczami. Patrzcie na to. Ja nie mogę na to patrzeć, więc nie zobaczycie tego. Proszę państwa, co to jest? 37 minuta. Czyżby Barcelona już się wypaliła po pierwszym meczu? Sigłyński! Fernandinho. Sergio Sergio Busquets. Busquets do Messiego. Messi! Może on się chociaż nie wypalił! Leo Messi! Possibility for a shot. Nie ma. Oh, that was such a good chance. Sergio Ball Busquets. is with Sergio Busquets. That's clearly not what was intended. Wyjebał się. Messi, ale jeszcze to nie koniec. Może z tego być jakiś gol. Messi! Gol! 1-0! Fantastycznie! Leo Messi! Nie mogę patrzeć na to, jak on się cieszy. Simply unsavable. Ja strzeliłem gola! Patrzcie na to. I gol. Tego mi brakuje właśnie w FIFA Champions League. So we start again at 1-0. Oh, look, it's Pamiętam, jak lovely having a bodajże, player with such ability in your side. He's robili always oddzielnie capable of coming UEFA up with Champions something League. important. And he's done it again. To było bodajże, jak się nie mylę, 2006-2007. Now the Normalnie chance. oddzielna gra. Fernandinho. Wow! The ball Sędzia to doliczył Iniesta. 0 sekund i 0 minut, a gramy już doliczony czas. Tries to Nie. slide it past the defense. Polska! Tam na pewno nie krzyczeli Polska. There's the whistle Yes! and it's half Po time. pierwszej połowie mamy 1-0 dla Despite the Barcelony. score, I think they've been Szachtar lacking creativity. Donieck, They haven't no. used the width of the pitch for me and they've not really Lepiej stretched sobie the radzi od opposition Lille. at all. That's got to improve. Albo ja sobie gorzej 1-0 radzę. and we hope for more of the same in the second half. Barcelona against Shakhtar Donetsk. Zgadzam się. Long ball over the top. Dobra, Marcin, nie drzyj ryja. Bo na suszy balam. Pewnie. Pass cut out. Nie! Hits it. Mamy And gol! he makes absolutely no mistake. And how significant could that prove to be for Shakhtar Donetsk? Excellent work to intercept the pass. And then the finish too. That's a really silly mistake to give the ball away there, but he's done really well to cut out the pass and get the finish away. So we Messi. resume with the scores back level. Well, that's got them Iniesta. back in it, but it'll be very Messi. interesting to see what way they Ronaldo approach it now. Do they settle for that or push Nie for do more? Sanchez normalnie, już długo sobie chyba nie pograsz tutaj. Plays Lamisz. this forward. Ło, ale wszlic pięknie, Pedro. Pedro makes the Pedro, interception. podanie. Fernandinho. Fernandinho. Sergio Busquets. Wow.
Widzę, że Szachtar Donieck zaczyna grać coraz lepiej. Messi. Nie! Nie mogę normalnie z tą... Wow, super Marcin, nie ma VI. Fernandinho. Teraz sobie dasz Fabregasa. Nie! It's through. He shoots Pięknie there. Valdes! Chociaż w That was a FIFA to super by ball już in. 5 razy zdążyło Oh, dolecieć tam. such a good ball to get piłkarzu. him through. Showed real vision and Leci, awareness there. leci, Trying leci. to pick him out. Wow. He knocks it in. Wonderful header. A decent try, but not good enough. That was such a good effort despite the attention Podaj mu, of the marker. podaj I mu. thought he did Pięknie. really well there. PK. O lol, Szachtar ma więcej Jordi strzałów Alba. na bramkę. Got Z it. takich... No, strzałów na bramkę. I nie Can jest he to! now find a finish? Eee, Picked off there. And now the counter attack. Ja pierdzielę. Sergio Busquets. Busquets. Messi. Now through to Cesc Fabregasa, Fabregas, pieprzyłeś. A do Xaviego. Balls with Shabby. Wow, Pedro, ty się tak nie rozpędzaj, bo jeszcze tu bramkę strzelisz. Rekicki. Tak, Rikiczki. Almost an No, hour strzałem gone dobrze. here. No, PK fantastycznie backs it Messi. out. Messi do Pedro. Proszę Państwa, czy Pedro wreszcie się tak rozpędzi? Messi! Messi! Really good try, but no goal. Nie było gola. Oh, look, I just think he didn't get A, the patrzcie connection na he was to. hoping for. Nearly perfect technically, but not quite on the mark. Ło! Rykiński to był. Proszę Państwa, 62 minuta. A Pedro. w rozstrzygnięcia na razie nie widać. O, proszę Państwa, Andres Iniesta! Whacks it. Nie ma. Proszę Państwa, It was a good czy ball. Barcelona strzeli And there's drugiego no doubt gola about that. That ball na through is class and it miarę, really warranted the na finish. wagę zwycięstwa? Zobaczymy. No Barcelona, co wy? Chyba życie niemiłe. No nie będzie rosołu, jak nie strzelicie gola. Messi! Słyszeliście to? Powiedziałem! Strikes it. Another sight of goal, but another miss. Yeah, creating chances is not the problem here, but Messi. finding the back of the net is. They really Coś should mi be się scoring zdaje, more że here. dzisiaj nie będzie rosołku. A rosołek trzeba jeść gorący. Nie zjesz. Sergio Busquets. Messi. Podanie do Pedro. Pedro! Wow! Pedro! Nie rozpędzaj się aż tak, bo jeszcze znowu mówię, gola strzelisz. Fabregas! And he'll drive it here. Another good attempt, but no luck. Well, listen, you can't knock Państwa, their 70 effort. minuta, That's nadal really, mamy really z good, but 1 do they're just 1. missing too many chances here. Ja go dodatkiem! Free kick given. Yep, referee's gone to his pocket. It's a yellow for a fairly careless challenge he didn't really have to make. Could have been another colour too. Certainly some No sections of jasne! the crowd think Mhm. red would have been more appropriate. Coś niedorobione te nogi. Fernandinho, co on zrobi? Ale dośrodkowanie! Rzutko! No dobrze. No, panowie, do roboty. Wants to get this I forward. faul. Nie ma. Żal. To sędzia Plays this głupi. So good spell of passing. He sends it in, and no danger there from that cross. Puts it back. Oh, look, they've got to show cooler heads. By giving it away, Fabregas. they're just inviting more danger. Do Messiego, Messi. Messi. Ready on the score sheet. Tigrinski. No ja nie chcę mieć innego, nie chcę mieć 4 The punktów. last 15 minutes of the Zgaduję, game. że pewnie Celtic wygra i będę na drugim miejscu. Here's Iniesta. O, to będzie wstyd! Could be a chance now. Well, at this stage, I think if you command the ball, you may well command the result. Possession is the key factor now. Intercepted. No Korwin nie wziął Italian. piłkę. Pedro, Messi. Messi.
Will he go on his own or is he going Wow, to ależ pass? podanie. He's latched onto it. Now the chance. Fabryk! Carried away by the keeper. He really should have put that away. Oh, he could really have put his team in the driving seat by scoring there. Nie wierzę. Już 10 minut tylko zostało meczowy. Kitarian. Nie, Wonderful through ball pięknie over the top. Valdes. No, na tobie można polegać. Byś chciał, to byś strzelił gola Valdes. Nie strzeliłby. Dobrego. Messi. Rożny, pięknie. Ale to stało się w kulki, co? Zostało się, co? Messi bardzo mądrze, ale nie mądrze. Oh, it's been cut out. With the scores level, both No nie. sides will just have to go for a winner here. Only 5 minutes remaining on the clock. Presja czasu. Presja czasu. The ball's with Cesc Fabregas. They're off on the counter. Fabregas. Fabregasus. And Lionel Messi sets off on one of his Pedro. trademark runs. Pedro! A chance. Gol! It's led to a goal. And that, coming so late in the game, must be that. A great finish in a one-on-one situation. Well, although the keeper looked an imposing figure then, he remained totally unfazed and took the A chance więc with Barcelona, tak jak powiedziałem, strzeliła drugiego gola na wagę zwycięstwa. Lub nie. So, could this be the one that settles it? Well, I think the last few minutes of this game will be fraught for players and fans alike now. I think they're about to have every Ja, control. pięknie! Wyczucie czasu. Bardzo! Bardzo! Nie kibicuję ci bardzo. Szygrinski. Yes! And that brings to an end 90 minutes of football. Despite showing one or two defensive frailties, something the manager won't be too happy about, they still did enough to carve A out the pięknie, result. pięknie, wygrałem fajtem. Wyrwałem to swoje zwycięstwo. Wow, tak wyrwałem, że... Celtic przegrał. O lol. Coś mi się zdaje, że jeżeli teraz wygramy z Celticiem, to jak Szachtar wygra, to już chyba nie będą... I później nam wystarczy tylko remis, żeby przejść dalej. Ale to będzie w następnym odcinku. Z tej strony był ASW z kanału Freaky Gamers. To jest Pro Evolution Soccer 2013 Road to Wembley. Narka.